Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пулӑх ҫӗр, таса шыв, пуян вӑрман. Хуласемпе ялсем инвесторсене ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе илӗртесшӗн. Температура хӑпарни иммунитет ӗҫленине ҫирӗплетет. Коронавирусран прививка тӑвассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене хӗрӳ лини вӑхӑтӗнче уҫӑмлатрӗҫ. Юман кати кашлатӑр. Канаш районӗнчи Дарья Васильева шкул тавра 180 йывӑҫ лартма ӗмӗтленет. Патӑрьел районӗ, Ҫӗнӗ Шупашкарпа Канаш хулисем укҫа-тенкӗ илӗртессипе малтисен ретӗнче. Пӗчӗк бизнес ялсемпе хуласенче тӗпленме кӑмӑллать. Районсемпе хуласене инвесторсене мӗнле явӑҫтармаллине паян Пӑла тӑрӑхӗнче ирттернӗ стратегиллӗ сессире сӳтсе яврӗҫ. Районпа хула аталанӑвӗ укҫа хывакансенчен те чылай килет. Ку енӗпе патшалӑх шайӗнчи программӑсем пулӑшу кӳмелле. Пӗчӗк тата вӑтам услам, сӑмахран, 5 миллион таран ҫӑмӑллӑх кредичӗ илме пултарать. Унӑн проценчӗ тӗп ставкӑн ҫурри. Инвесторсене илӗртме муниципалитетӑн та меллӗ условисем сӗнмелле. Ҫак 190 гектар ҫӗр ҫинче патшалӑх ҫӗрӗ пур. Хӑшӗсене эпир вӑхӑтлӑха ял хуҫалӑх предприятине арендӑна панӑ. Эпир килекен инвестора ҫак ҫӗрпе те тивӗҫтерме пултаратпӑр. Чи пӗрремӗш услови ҫакӑ вит-ха. Пушӑ лаптӑк ҫумӗнче пирӗн ГРС пулни, урӑхла каласассӑн газ системи пулни питӗ вырӑнлӑ, лайӑх. Мӗншӗн тесессӗн ҫак газ системи пирӗн халь вӑл ҫур хӑватпа кӑна ӗҫлет. Енчен те ҫакӑнта пӗр-пӗр лайӑх пӗчӗктерех завод е теплица пулсассӑн кунта газ системине туртмалла мар. Республикӑри кашни район хӑйне евӗрлӗ. Елчӗк тӑрӑхӗ пулӑхлӑ ҫӗрсемпе пуян пулсан Шӑмӑршӑ районӗ вӑрмансемпе. Чӑваш вӑрманӗ наци паркӗ 25 000 гектар ҫӗр йышӑнать. Кунта канма та, туризма аталантарма та майсем чылай. Вӑрман касса хӑма сутнин те малашлӑхӗ ҫук, сӗтел-пукан тумалла. Бизнеса аталантарма ытти патшалӑх проекчӗсем те пулӑшасса шанаҫҫӗ район пуҫлӑхӗсем. Калӑпӑр, Шӑмӑршӑра шыв управӗ хута каясса кӗтеҫҫӗ. Ӑна Таса шыв наци проекчӗпе вӗҫлемелле. Шыв пӑрӑхӗсене хута ярсан, ҫак пирӗн пысӑк водохранилищӗне хута ярсан, пирӗн валли питӗ инвестици киле те шутлатпӑр. Ҫар айӗнче тухакан пурлӑхсем пирӗн пур трепел, вӑл питӗ хальхи вӑхӑтра питӗ востребованный, ӑна тӗрлӗ тӗлте усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑн пекех турттараҫҫӗ, правда, Красноармейскинчи кирпӗч заводне, ну анчах тепӗр калаҫу ирттеретпӗр. Ҫак инвесторпа пирӗн патра ҫак треппер пирки производство уҫас пирки. Ҫӗр пурлӑхӗсенчен кунта кальций те пур. Ҫӗр ҫийӗнче выртнӑ май ӑна кӑларма питӗ ансат. Асӑннӑ элемент удобрени пек питӗ кирлӗ. Кашни районӑн инвестора илӗртме майсем пур. Вӗсене пӗрле пухса, услама ҫӑмӑллӑхсем туса парса ялта пурӑнакан ҫынсен пурнӑҫ шайне ӳстерме май пулӗ. Ҫӗнӗ предприятисем хута кайсан район хыснине хушма укҫа кӗрӗ, ҫынсен тупӑшӗ те ӳсӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Республикӑра пурӑнакансене объекта кам тата мӗнле пурнӑҫлани, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулни кӑсӑклантармасть. Халӑхшӑн ӑна вӑхӑтра туса лартни кирлӗ. Вӑл хӑть фельдшерпа акушер пункчӗ пултӑр, хӑть спорт лапамӗ, унпа тухӑҫлӑ усӑ курмалла. Ҫыншӑн шӑпах ҫакӑ пӗлтерӗшлӗ. Ҫак сӑмахсемпе пуҫларӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев наци проекчӗсемпе килӗшӳллӗн ҫӗкленекен объектсенчи ӗҫ-пуҫа сутса явма йӗркеленӗ штаб ларӑвне. Унта хускатнӑ ыйтусем пирки малалла тӗплӗнрех. Кӑҫалтан объектсен строительствине е тӗп юсавне пӗрлехи центр урлӑ йӗркеленӗ. Апла пулин те палӑртса хунӑ ӗҫсене вӑхӑтлӑ та туллин тунине пӑхсах тӑмалла. Строительство вӑхӑтӗнче ведомствӑсем пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Ҫакӑ ҫынсемшӗн сисӗнмелле мар, анчах йышӑнусем тухӑҫлӑхне витӗм кӳмелле. Тумалли вара республикӑра нумай. Калӑпӑр, Таса шыв проекта пурнӑҫлама 600 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫав шутран ҫур миллиард тенкине строительствӑпа монтажӗсем валли пӑхса хунӑ. Ҫак нухрата тӑватӑ объекта хута яраҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Чантӑр ялӗнче насус станцине йӗркеленӗ. Пӑрачкав районӗнче шыв пӑрӑхӗсене хурасси малалла пырать. Ӗҫе кӑҫал чӳк уйӑхӗнче вӗҫлеме палӑртнӑ. Ҫитес ҫул Чӑваш Енре виҫӗ районта ҫӗнӗ объектсем вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Атӑла сыватасси проектпа килӗшӳллӗн палӑртнӑ виҫӗ объектра та ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ҫакна валли 273 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Кӑҫал авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче пӗрлехи суйлав кунӗ пулӗ. Раҫҫейпе Патшалӑх Думин депутачӗсене суйлӑпӑр. Унсӑр пуҫне Чӑваш Енре Патшалӑх Канашӗн черетлӗ пухӑвне йӗркелӗпӗр. Халӑх шаннӑ ҫынсем пулас текенсем халӗ Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссине кирлӗ хутсене ҫитереҫҫӗ. Паян «Справедливая Россия» парти хастарӗ Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков Канашри пӗр мандатлӑ 37-мӗш суйлав округӗпе суйлава хутшӑнма документсем тӑратрӗ. Асӑннӑ парти пайташӗ Игорь Моляков та Шупашкарти пӗр мандатлӑ 38-мӗш округпа суйлава хутшӑнӗ. Вӑл та регистраци хучӗсене тӗп суйлав комиссине паян ҫитерчӗ. Ӗнер коммунистсен партийӗнчен икӗ кандидат тата Родина партирен пӗр ҫын ҫак ӗҫсене туса ирттернӗ. Ҫапла майпа суйлав комиссийӗ ҫӗршыв парламенчӗн депутачӗ пулас текен тӑхӑр кандидатран документсем йышӑннӑ. Хальлӗхе пӗри те регистраци тухман. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ тӗрлӗ парти хастарӗ. Пӗри суйлава хӑй тӗллӗн хутшӑнать. Паянтан вӗсен агитаци тапхӑрӗ пуҫланать. Вӗсем хӑйне ирӗкле, хӑйне евӗр агитаци тума пултараҫҫӗ, ҫынсемпе калаҫма е агитаци материалӗсем хатӗрлеме пултараҫҫӗ. Телевиденипе хаҫатра вара 21-мӗш ҫурла уйӑхӗнчен пуҫланакан этап пулать. Ҫурла уйӑхӗн 21-мӗшчен массӑллӑ информаци хатӗрӗсем ҫав кандидатсем пирки, партисем пирки хыпарлама пултараҫҫӗ. Анчах та агитаци тумалла мар. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Алла Салаева, регионти сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов, Шупашкар хулинчи тӗп сыватмӑшӑн тӗп тухтӑрӗ Татьяна Маркелова Спутник Ви вакцинӑпа прививка тутарнӑ. Кун пирки вӗсем коронавируспа ҫыхӑннӑ тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче пӗлтерчӗҫ. Халӑха чирпе ҫыхӑннӑ мӗнле ыйтусем канӑҫсӑрлантарни пирки вара малалла тӗплӗнрех. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Алла Салаева прививка тунӑ хыҫҫӑн хӑйне лайӑх туйнине палӑртрӗ. Алла Леонидовна сыхлӑх эмелне яртарнине кӑтартакан сӑнӳкерчӗке социаллӑ тетелте те лартнӑ. Унта вакцина вырӑнне шыв яртарнӑ вӑл тесе ҫыракансем те пулнӑ иккен. Ҫакӑ, паллах, ӑссӑрлӑх. Хамшӑн, ҫемьешӗн пӑшӑрханатӑп, ҫавӑнпах укол тутартӑм. Ыраттармарӗ, вӑрӑм тумна ҫыртнӑ пек ҫеҫ, тет вӑл. Паллах, сыхлӑх эмелне янине кашни ҫыннӑн организмӗ тӗрлӗрен йышӑнать. Хӑш-пӗр ҫынсен ӗнтӗ вӑл 2-3 процентӑн вакцина хыҫҫӑн пӑртак ҫакӑн пек симптомсем пулма пултараҫ. Пӑртак пуҫ ыратма пултарать, температура хӑпарма пултарать, суставсем ыратма пултараҫҫӗ, пӑртак вӑй сахалтарах пулма пултарать тепӗр. Ку вӑл ҫак иммунитет ӗҫленине пӗлтерет. Куншӑн хӑрама кирлӗ мар. Вӑл 24-36 сехет хушшинче ҫак симптомсем вӗсем хӑйсемех кайса пӗтеҫҫӗ. Пысӑкрах температура пулсассӑн врач патне кайма пулать. Спутник Ви, Эпивак Корона, Ковивак. Чӑваш Енре Раҫҫейре кӑларнӑ мӗнпур вакцина пур. Мӗнпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ ҫак эмелсем? Тата камӑн хӑшне тутармалла? Ҫакӑн йышши ыйту та сахал мар пулчӗ. Ытларах ӗнтӗ эпир Спутник Випе ӗҫлетпӗр. Вӑл чи изученный тетпӗр ӗнтӗ, эффективлӑ вакцина шутланать. Ун хыҫҫӑн иммунитет вӑйӗ вӑйлӑрах, нумайлӑха чӑтать. Вӑл ҫынна нумай вӑхӑта сыхлама пултарать. Эпивак, Коронӑпа Ковивак вӗсем хыҫҫӑн иммунитет вӑйӗ сахалтарах. Виҫҫӗшӗ те вӗсем зарегистрированный вакцинӑсем, виҫҫӗшӗнпе те усӑ куратпӑр. А мӗнле вакцинӑпа тумаллине вара врач пациента пӑхнӑ хыҫҫӑн йышӑнать. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗ вакцина кӗтетпӗр, Спутник Лайт текенни. Пирӗн ҫӗршывра ӗнтӗ тӑватӑ зарегистрированный вакцина пулаҫ. Шкула каймалли вӑхӑт ҫывхарнӑ май ҫынсене канӑҫсӑрлантараканни те нумай. Ачасене прививка тӑвӗҫ-и? Сыхлӑх эмелне яртармасан ӗҫе кӗртмеҫҫӗ, ҫакӑншӑн суда пама юрать-и теҫҫӗ. Пуҫлӑхсем пӗр харӑсах ҫул ҫитменнисене прививка туманнине палӑртрӗҫ. Вӗрентекенсемпе воспитательсен вара сыхлӑх эмелне яртарсан лайӑхрах. Мӗншӗн тесен ачасен хушшинче те чирлисем пулма пултараҫҫӗ. Вӗсем вӑл симптомсӑр иртет. Пӗлӳ паракансем чирлесен вара вӗрентӳ чарӑнса ларма пултарать. Каллех дистанци мелӗпе вӗренесси патне таврӑнас мар тесен прививка тутарни вырӑнлӑрах пулнине каларӗҫ тӳрӗ хутшӑнакансем. Ҫав вӑхӑтрах республикӑра пусахласах прививка тутармаҫҫӗ. Кунашкал тӗслӗх пулсан кирек кам та хӑйӗн правине хӳтӗлесе суда хутсем ҫитерме пултарать. Вакцина пирки памятка ҫук тесе шӑнкӑравлакан та пулчӗ. Сывлӑх сыхлав министерствин официаллӑ сайтӗнче сыватмӑшсенче пур вӑл. Интернет уҫлӑхӗнче те тупма пулать. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Алла Салаева ҫакӑ ҫителӗксӗр пулнине палӑртрӗ. Нумайӑшӗ компьютер умӗнче ларманнипе ку памяткӑна халӑхра салатмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Паян пандеми мӗнпур тытӑма витӗм кӳрет. Тӗрлӗ ҫӗршывра ку енӗпе лару-тӑру каллех ҫивӗчленни сисӗнет. Теветкеллӗ вӑхӑтра укҫа-тенкӗпе мӗнле хуҫаланмалла? Ҫак ыйту тавра финанс тытӑмӗнчи специалистсемпе усламҫӑсем калаҫрӗҫ. Ҫӗршывра инфляци ӳсет, ҫывӑх вӑхӑтра кредитсем те хакланӗҫ. Банк специалисчӗсен шучӗпе ку пӗчӗк тата вӑтам бизнеса питех пырса тивмӗ. Телее, халӗ патшалӑх шайӗнче пулӑшу программисем йышлӑ. Шӑпах вӗсем кредитсен тӑкакӗсене пӗр шайра тытса тӑрӗҫ. Халӗ вӗсемпе усӑ куракансен йышӗ ӳсни палӑрать, анчах ытларах чухне кулленхи ӗҫ валли илеҫҫӗ. Инвестици кредичӗсен калӑпӑшӗ вара чакать. Ку кризисшӑн кӑтартуллӑ пулӑм. Бизнес аталанӑва укҫа хывма шикленет. Ҫавӑнпа та патшалӑхӑн ҫак тӗллевпе пулӑшу кӗртмеллине палӑртаҫҫӗ финансистсем. Укҫа-тенкӗ ӑҫта упрани те пӗлтерӗшлӗ. Банка хывса пысӑк тупӑш илеймӗн. Ӑна шӑпах ӗҫе хывмалла. Анчах хаклӑ хутсене туянса сутакансен лару-тӑрӑва лайӑх чухламалла. Ҫавӑнпа та финанс пӗлӗвне пӗрмай ӳстермеллине палӑртрӗҫ. Сӗнтӗрвӑрри хулинче пурӑнакансем чылай ҫул ҫырма урлӑ выртакан каҫӑ кивелсе юрӑхсӑра тухнипе нуша курнӑ. Кӗпере юсаса ҫӗнетме тинех укҫа тупӑннӑ. Пӗр енче ача сачӗ, шкул, лавкка, тепӗр енче вара ҫынсем. Ҫумӑр ҫӑвать е ҫил-тӑман-и, кунсерен вӗсем ҫак юхӑннӑ каҫӑпа ҫӳренӗ. Лару-тӑрӑва паян пӗр сӑмахпа хаклаҫҫӗ вӗсем – хӑрушӑччӗ теҫҫӗ. Каҫӑна юсаса ҫӗнетме хула бюджетӗнчен ҫур миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кунта малтан лестница пулман, перил та ҫукчӗ, ступенькӑсем те ҫукчӗ. Совместно депутатсемпе калаҫса илтӗмӗр те ӗнтӗ, вара решили депутатсем укҫа выделять тума. Кунта укҫа выделить турӗҫ те эпир ку лестницӑне мая месяца обратились, вот в конце июня туса хутӑмӑр. Хитре лестница пулчӗ. Ҫӗнӗ каҫӑ киввипе танлаштарсан вӑрӑмрах тата сарлакарах. Карлӑксем те тимӗртен. Кӗркунне вара кунта ҫутӑ хунарсем вырнаҫтарасшӑн. Сӗнтӗрвӑрри хулинчен Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Георгий Кривошеин. Юман йывӑҫне йӗкелтен мӗнле ҫитӗнтермеллине Канаш районӗнчи Дарья Васильева пӗлет. Ку енӗпе шкул ачи ятарлӑ проект та хатӗрленӗ. Ҫамрӑксен хули вӗренӳ форумӗнче ӑна ӑнӑҫлӑ хӳтӗлесе Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин грантне ҫӗнсе илнӗ. Паян халӑх партийӗн хастарӗсем Дашӑпа тӗл пулчӗҫ. Йӗкелсенчен ҫитӗнтерме пулӑшакан хатӗрсем парнелерӗҫ. Юман пирки йывӑҫсен патши тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Арҫынна та чӑвашсем юманпа танлаштарнӑ. Ун ҫинчен чылай юрӑ-сӑвӑ ҫырнӑ. Пирӗн республикӑн гербӗ ҫинче те чи ҫирӗп йывӑҫа юмана сӑнланӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче Петӗр патша та чӑваш юманне карапсем тума илсе кайнӑ. Канаш районӗнчи Чакаҫ вӑтам шкулӗнче 11-мӗш класа куҫнӑ Дарья Васильева пӗлтӗр йӗкелтен юман ҫитӗнтерсе пӑхма шутланӑ. 16 йывӑҫран вуннӑшӗ чӗрӗлнӗ. Ку ӗҫе пуҫласа яма ӑна химипе биологи предметне вӗрентекен Татьяна Архипова пулӑшнӑ. Эп мӗн пӗчӗкрен биологи юрататӑп, пӗтӗм чӗр чунсене, пӗтӗм йывӑҫсене, пӗтӗм ӳсен-тӑрансене. Ҫавӑнпа та мана ҫавӑн пек юман ӳстересси питӗ интереслӗ. Темиҫе ҫул пирӗн юмансем ҫинче йӗкелсем пулмарӗҫ. Пӗлтӗр вот кӗркунне питӗ нумай йӗкел пулчӗ. Вара ман учитель тата руководитель ман Татьяна Петровна пулӑшрӗ. Проект вӑл пирӗн пуҫламӑшӗ кӑна тесе калама пулать ӗнтӗ. Эпир ӑна халь интересшӗн кӑна ӳстерме пулать-и е пулмасть тесе. Ҫавӑн пек тӗллев лартрӑмӑр та чӑнах та ӳстерме пулать. Эпир ӑна вара нумай лартман. Шкултан ялта вырнаҫнӑ аллея выпускников тетпӗр. Аллея славы пур унта пирӗн. Ҫав аллейӑна кайса лартнӑ пулнӑ эпир ӑна. Ӑна пӑхсах тӑраҫҫӗ. Йӗкелтен юман хунавне ҫитӗнтерме йывӑр мар. Пластик стакан, тӑпра тата чӑтӑмлӑхпа тимлӗх кирлӗ тет Даша. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин пайташӗсем парнеленисене хӗр-упраҫ ырларӗ. Халӗ пӗр тӗллев – вӗренсе тухиччен юратнӑ шкул йӗри-тавра 180 юман хунавне лартса хӑварасси пикен. Малашне вара ҫак юхӑма ытти ача та малалла тӑсасса шанать Даша. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Николай Скворцов. Сусӑр ачасен ыттисем пекех савӑнас, канас, кулас килет. Анчах ҫакна тума вӗсене чылай сӑлтав чӑрмантарать. Сиплев валли сахал мар укҫа кирлӗ пулнӑран ашшӗ-амӑшӗн тупӑшӗ ҫитсе пыманни те, ытти ачасемпе хутшӑнма вӑтанни те, кӳмепе хулара куҫса ҫӳреме йывӑрри те. Ҫак ҫитменлӗхсене Аня Чижова ячӗллӗ фонд сирме пулӑшать. 50 ача паян ӗнерхинчен телейлӗрех тата хаваслӑрах. Атӑл тӑрӑх теплоходпа ҫула тухни ытти чухне чылайӑшӗншӗн пурнӑҫланми пулӑм. Кунта ҫитме тата ытти ҫынсем хӗвӗшнӗ чухне кӗме ансат мар вӗсене. Мӗн каламалли, кӳмепе ҫӳрекенсене пӗр-пӗринпе хутшӑнма тата выляма чылай ансатрах. Ашшӗ-амӑшӗ те кулленхи йывӑрлӑхсене манса ывӑл-хӗрӗпе тан кулать, савӑнать. Питӗ килӗшет мана, питӗ килӗшӳллӗ, пурте йӗркеллӗ тата пурне те пулӑшса пыраҫҫӗ. Ӗҫмеллине те, ҫимеллине те параҫҫӗ. Ачасем ҫинчен ним те манса каймаҫҫӗ. Питӗ савӑнас килет ҫакӑн пек ачасене уйӑрманшӑн тата ҫамрӑкӗсем те, ваттисем те пурне те хисепленӗшӗн чӗререн тав тӑвас килет. Сусӑр ачасем вӑхӑта ытларах килте ирттереҫҫӗ, юнашар яланах ашшӗ-амӑшӗ. Ҫавна май вӗсене халӑх хушшинче ансат мар. Хӑйсем тӗллӗн пурнӑҫ ыйтӑвӗсене татса пама та хӑнӑхаймаҫҫӗ вӗсем. Ҫакӑн йышши тӗлпулусемпе ҫул ҫӳревсем вара ачасене тӗнчепе, хула пурнӑҫӗпе паллашма пулӑшаҫҫӗ. Тӗрлӗ ҫынпа, вӑл шутра сыввисемпе те хутшӑнма вӗрентеҫҫӗ. Малтан эпӗ социаллӑ сетьсенче тупса ачасене пулӑшма тӑрӑшаттӑм. Укҫа куҫарса парса. Кайран эпӗ Аня Чижова ячӗллӗ фонд ҫинчен пӗлтӗм. Ачасене теплоходпа ярантарас пирки пӗлтӗм. Ҫак мероприятие хутшӑнас терӗм. Ҫак мероприятинче эп пӗрремӗш хут. Малашне те хутшӑнас кӑмӑл пур. Ачасем питӗ кӑмӑллӑ, вӗсен телейлӗ куҫӗсене курса хамӑн та тӗнчене телей кӳрес килет. Пӗр экскурси йӗркеленипе ҫеҫ ҫырлахмасть фонд. Кашни уйӑхрах тӗрлӗ енлӗ ҫул ҫӳреве чӗнет чир-чӗрпе кӗрешекенсене. Сывлӑх енчен хавшак ачасене ҫеҫ мар, вӗсене пулӑшма хатӗрлисене те хапӑл унта. Республика кӑларӑм валли Татьяна Воронова, Бахтияр Велиев. Хӑвӑр хыпарсемпе пире те паллаштарӑр, кӑсӑклӑ пулма е район-хулари ҫӗнӗлӗхсене сӑнлакан видеосене пирӗн пата ТВ Пӗчӗк Йыт НТРК 21 Пӑнчӑру адреспа ярса парӑр. Республика хыпарсен авторӗ пулӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.